Jiri-Bam district ki khwaidagi sawbamadi maroi ba lambi ama oriba Jiri-Tipaimukh lambi asi Chahi asigi Manungda Loisindrabadi Khongjang kya Changshillakpa yai haina isel club dibong ge secretary y vidit na section wa thamlakli ngasi club asigi office ta pangthokpa pawgi mifam amada vidit na makhata na hai Jiri-Tipaimukh lambi asi Jiri-Bam district ki oinadi khwaidagi sawba lambi ama oribane kilometer chamaga sumna manga sangba lambi asi sizinanaba amadi semjinaba rupa crore chamaga Nipu tariki project makada hoki basahi mari rongi mamangdage semba hokrabasu ngasi fawba mapung fana semba loisindana thamli hojikti lambi asida akai toy kya yaropadage accident thokpa thengnari hairi lambi asi dibong khunjagi amatangai ba lambi oibana masibo mapung fana semba loisinaba district asige hana leramba deputy commissioner Krishna Kumar da aiba serol kyarak hana pikhrabasu thabakta onthorkide Manipur ge minister Yumnam Kemsana Jiri-Bam da laki badu dasu lambi asi semba loisinaba serol pishin ki live activity ngasi fawba kari mathabak amata tawduna leirei loinana district asida nauna laki ba deputy commissioner Arvind Hanglem dasu serol pishin ki ba leikhrai masidadi masak tokpa khongthang khara laurakpa yabagi thajaba thamli Imphal Jiri-Bam lambi da hojik masing yamlaba truck sing line lengbada Chalakta maramna Jiri-Tipaimukh lambi da gari sing khamnari asigumba district asigi yamna maroi ba lambi asi lengana Chahi asigi Manungda semba Loisindrabadi club asina miyang loinana akan Khongjang Changshillakpa yai haina phongdokhi Jan Jeevan Mission की मखादा दिबोंग द सारी वाटर सप्लाई से ऑलरेडी रसलकले फंक्शन तौद्री से कई गिनो सिने कोई ना हंगनिंग से कोई फंक्शन से तवन दियो मरम दी जिरी तुरेन सुख चावम लैरगा ngasi भाव इसिंग थक्तने सिदु हल्लम में आम जावरे तुती फंगदना थक्तने सिदि से बा कगी मणिपुर सरकार अमसों से पारिबा मरी लेनाबा डिपार्टमेंट सिंगना एजुकेटिव इंजीनियर जिरी द लैरिबा वाटर सप्लाई के इना जिरी द लैबा दिबोंग जाम तंग इसिंग थान दियो सेनि ममांग के थक्पा फंगद्रगा सो हंदके जेनरेशन थान बियो नटगा दे कोई एक्शन तवा होरगानी अमसों लंबी गेसु अथुबो मतमदा मेंग चंगबियो अदुना क्लब की माइकैदगी अमसों जिरी प्रजा की माइकैदगी हाइजेरी